Ӏуьйранна можа-малх дуьнен чу кхетале хьалха, са хуьлу седарчий уьдучу хенахь, юьрта юккъехь динчу рузбан маьждиге ламазан вахара Ӏаьлдахой молла. Даржийна тесна даийтина тов оьрсийн паччахьо Бамбин кӀайн-кехат. Кехат хьаьжча, кехат дерг шена хиъча, маьждиг момсар тӀе ваьлла, моллал кхайкхавелира и Ӏаьлдахой молла. Дала даздина даийтина пӀаьрскина де дацара, дуьне духуш ду те аьлла хеташ, юьртахьамданаш шайн доьзалш тӀехь а болуш, маьждиг майданехь гулбелла байча. ТӀаккха дийца велира и юьртан молла. Оьрсийн кӀайн паччахьца вай къуьйсуш хӀума а дацара, вай дин кхиъна, хӀара нана алда, куьйга мукх боккхуш, кога кохьар хьийзош вайн дайша йиллина. Йохонца ца елира паччахьна гергахь. Ша юкъаволуш ву, шолгӀа юьллур ю боху. ТӀамна дуьхьал ваьлларг коьртах воккхуш, и эхье несарий марзхой цӀераш йохуш кхойкхуьйтуш, кегий кхиъна доьзалш шайн дуьне дерзош. Къинхетам боцуш цара йохор ю. Вала луучунна ша дӀавала бакъо ло, виснарг даккха дезаш тезет а доккхуш, вен везарг вийна, юха ца йилча ца йолу, паччахьна гергахь бехке хилла-кх, олуш цо шен къамел дерзийча. ТӀаккха лен велира и мехкан къонах Ӏаьлдахой Мохьмад. Цхьаьнаделлаш юьртан тхьамданаш шега ладогӀа. Ца лоьхуш долу гӀазот тӀедар дозалла дара вайна. Вайн дайша йиллина хӀара нана алда, йоккхачу денахь вай лата девлча, тӀаьхьара заманна дуьйцуш хир дара, лата вай бохуш. Цуьнга ла ца дугӀуш, юьртан тхьамданаш шайн доьзалш тӀехь а болуш, юьрт юьтуш, юьртара лом долчу махкара дерача санна ида боьлча, тӀаккха хьаьвзина цӀа вахара и мехкан къонах Ӏаьлдахой Мохьмад. ЦӀахь воцу кӀант кхайкхе цӀа а валош, шен ворхӀе кӀант тӀе а кхайкхина, цаьрга лен велира. Бехк билла дац шуна, шу санна кӀентий тӀехь а болуш, юьртан тхьамданаш юьртах бевллай. Ша оцу ламан дахкар бакълеча санна, мохачу керстан юкъа вахана, Делах бехк лоьцуш, чевнийн халал аркъал кхийсалуш, мостагӀчун букъ гойтур болу кӀант шеца ма саца. Даг тӀехь макхо йолуш волчун гӀазот дац шуна, ша лата соцуш ву, хӀун хета шуна, хӀара нана алда йоккхуш, лата чӀагӀо йина ву-кх ша аьлча. Гила борз санна хьо хьалха а волуш, берза кӀезий санна шаьш тӀаьхьа а долуш, дозалла ду шайна хьоьца далар аьлла. Оцу кӀенташа сацам а бина, юьрта юккъехь динчу рузбан маьждигехь тӀаман саьнгарш а йохуш, уьш лата кечам бан боьлча, царна тӀевеара йишин жима кӀант. Ӏуьйре дика хилла хьан, мехкан къонах Ӏаьлдахой Мохьмад. ТӀаман саьнгар ю аьлла веана вац хьуна ша. Хьан ворхӀе кӀантаца хьо лечу денахь хьуна уллехь вала аьлла веана хьуна ша, аьлла шена тӀехӀоьттича. Дуьнене хьежо шен можа ши бӀаьрг кхарсташ оцу кӀантана тӀе а хьажийна. Баркалла хьуна, варна йишин жима кӀант. Дуьненан беза бехк тӀера баьккхина ахь. Хьо волчу ненан цхьаъ бен вац хьо. Ша ворхӀе кӀантаца велча, хьоьх Ӏеха ца елча, шен йиша къийгаш буха санна, юьрта кӀирлош, хьийзош, къиза дуьне дуура цо. И кхаба дола дан вескет ду хьуна, валанза вуьту ша хьо, нана кхаба цӀа гӀо аьлча. И алий, дов тохале юха ма верзаве ша, мехкан къонах, ша винчу нене хаттар дира ша. Ӏаьлдахой Мохьмад шен ворхӀе кӀантаца дуьне а дитина эхарта воьдуш ву. Шех Ӏехаелла хьо Ӏийр елахь, ша гӀур вац хьуна. Шех Ӏехалур яцахь, уьш леччохь вала лаьара шена. Юьртахь сий дара шен Ӏаьлдахой Мохьмин кӀентий бахьана долуш. Арахь сий дара шен Ӏаьлдахой Мохьмад бахьана долуш. Бакъо лой шена аьлча. Ӏаьлдахой Мохьмад шен кӀенташций дуьне а дитина эхарта вахча, хьо вина нана хьо воцуш мегар ю, гӀо хьайна аьлла, цо пурба делла ваийтина вара ша, дог ма дохаде шен мехкан къонах, шен ненан ваша, аьлча. Мохь цӀогӀа олуш хьалаиккхира Ӏаьлдахой Мохьмад. Цхьана делахь, Ӏуьйкъина Ӏатийна хан йоцучу хенахь, цхьаъ лечахь лер бохуш, дийцина дара кхан Тайми Бийболта, Жуми Ахтуллас а, таханлера доьхначу денахь, йишин кӀант бен шена гӀон воцуш, хӀо юьрта юккъера маьждигехь ша лата волуш, шега хьажа хила везара-кх и шиъ аьлла. Ненах бер санна хьерча ма волавелира йишин жима кӀант. Цхьана делахь дагахь баллам болуш. Верзан ца волуш, эгӀарта ма верзахьара хьо, Алдгой Мохьма, вахийта ша цаьрга хаам бан. КхалгӀа биллина го бу йишин жима кӀант. КхалгӀа го хилар совнах, и сийнечка тӀедерзийна ду. Гонахьа кхуьйсуш кӀур пошта ю, валур вац хьо. ХӀара дуьне дитина эгӀарта водар ша бакъо ло шена аьлча, тӀаккха ша тӀаьхьа хоьхкуш болу сира айгӀар дин белла, луьйта лоцуш хьалавала, Ӏаьржа леча санна йишин жима кӀант. Да велча бала мега сацӀина гила. ТӀаьхьара тӀаьхье шедаьлле, лакхара аргӀаш тӀекхийсе йита, цуьнан масал хьуна уьш тӀетоха кхиа бале, юккъе воккхур ву хьо цо, юха уьш бирзина бовлле, тӀех воккхур ву хьо цо. Иштта дӀакхочур ву хьо аьлла, дӀахьажийра Алдгой Мохьмас шен йишин кӀант. Шен дин сихбина хьалхара когашца кокан коьллаш бух йохуш, тӀаьхьара когашца уьш сийна стигала оьгӀуьйтуш вахана кхечира Тайми Биболт вехаш керта. Вижина велахь самавала, семавелахь аравала аьлла кхайкхаваьлча, аравелира Тайми Биболт. Вижина вац ша, сема ву, эккха кечделла цӀоькъалом санна кийча ву ша. Цхьана делахь, дин бере, хӀун кхаъ бохьуш веана те хьо шена? Шен басах болу дин шарул кӀайбина, дин тӀера чопеш лаьтта а эгош, айхьа диънарг дийцахьа аьлча, Алдгой Мохьма шен варе кӀантаца нана аладоьккхуш, Тайми Биболт, Жуми Ахтула хьахийра, ша лата волуш шега хьажа хила везара аьлла. Ша Жуми Ахтуле хаийта воьду, хьо ца вахахь бехке дац хьуна аьлла, кӀант тохавелча. Собар де, дин бере, даарш-маларш хьалха дехкина жимма жамӀаш де меттиг яц те бохуш, вовшийн дагаволуш валлара тхойша, ша волчу вогӀун Жуми Ахтула, шаьш кийча ву, аьлла, дой хецдитира Тайми Биболта. Бохуш, нана алча уьш кхочуш, хьацарна тобелла Мохьмин дин хьалха а болуш ша тӀаьхьа кхайкхира Тайми Биболт. Собар де, дин бере, дин юха озабе, белшан шоьра а волуш, тӀаман каде а волуш ша хьалха хила веза. ХӀинццалц эскар го бохуш хьалха витинера ша хьо аьлча. Вохуш хьо хьалха волуш виъна вацара ша, Тайми Биболт. Воьдуш хьо хьалха волуш ваха йиш яц шен. Алдгой Мохьмин йоӀ яц ша-м, йишин кӀант ву олуш, дин шед тухуш, эскар го бохуш, бахана кхечира уьш маьждиг майдане. Паччахь Ӏумарца сацийна хиллера бухара тӀом делкъана. Алдгой Мохьмех шен бӀаьрг кхетчи, динар воьссира Тайми Биболт. Коьрте вуьйлуш, бӀаьргаш къуьйлуш, когашка вуьйлуш, когаш нисбеш, огар буц багахь, сирсеш санна, децций багахь, и ворхӀе кӀант къилбе хьийзош. Ӏахар холхазан кхакха белшах а тесна, кхакхана боккха куй вортан тӀе а текъош, и воллуш гича, салам луш тӀехӀоьттира цунна Тайми Биболт. Хьо вогӀа ма вогӀалахь, Алдгой Мохьма, хӀара кӀентий хьуна белларг вайн Дела ву хьуна, хӀорш хьоьха баьххарг вайн Дела ву хьуна, цхьа Дела воцург валан ца волу, аьлла шега аьлча, оцу кӀенташка хьежо шен можа ши бӀаьрг харцдош, Тайми Биболтана тӀе а хьажийна. Цхьана делахь, Тайми Биболт, селханлерчу хазачу денахь, искхар атлас дегӀах а дуьйхина, цӀен кӀайн дешица кечдина герзаш хенах а оьхкина, бухаран холхазан куйнаш бӀаьргаш тӀе а текъош, лакронийн эткаш бӀаьмтат а дойтуш, йоккхачу керта и ворхӀе кӀант волуш, къайлаха тӀехьаьжира ша. Жимма дагчу куралла йиира шена. Таханлера доьхначу денахь, ша бен тӀехьийза тхьамда воцуш, коьрте вуьйлуш, бӀаьргаш къуьйлуш, когашка вуьйлуш, когаш нисбеш, хӀара ворхӀе кӀант маьждиг майданахь къилбехьа а верзина, тӀехьоьжуш воьхна те ша, кхеравелла те, жимма охьалахлой, дагара дийца вайшимма аьлла, турпал голаш тӀе охьалахвелира Алдгой Мохьма. Мохь цӀогӀа олуш хьалаиккхира йишин кӀант. Къонахчул тӀаьхьа лоьцуш ву хьо, мехкан къонах. Хьан кӀенташа дитина дуьне ша кхин дууш вац аьлла, дин шед а тоьхна, Алдгой Мохьмин йишин кӀант дин юкъа хаьхкича, вовшийн катухуш и мехкан къонахой латабевлча, делкъана болийна тӀом суьйранга боьдуш, яхь йолу кӀентий арара тӀелеташ, Ӏаьржа хьарха хилла тӀом буьрса белира цигахь сакъегаш. ТӀом буьрса баьлча, тӀеман чӀагӀалла, и сира ало герзех а йоьлла, молханан кӀуьранна садоӀийла йоцуш, деттачу дошан бӀаьрг белла йиш йоцуш, делкъана болийна тӀом буьйсанга бахча, велларг, виснарг мила ву те аьлла, юкъавелира Тайми Бийболат. Дуьххьара тӀекхечира Алтхой Мохьмин йишин кӀантана. Къилбехьа кхетта, огар буц багахь сирсай санна, децций багахь воьжна Ӏуьллуш вара. ШолгӀа тӀекхечира мехкан къонахчунна Алтхой Мохьмина. ТӀаккха лен велира. Чевнийн халал мостагӀашна юккъехь бертаза йоьхкуш, Делах бехк лоьцуш, аркъал кхийсалуш, и воллуш гича: «Хьо вогӀа ма вогӀалахь, дуьне дуьсуш эгӀарта воьду хьо, вескет делахь шега ала, кхочушдийр ду ша», — аьлла, шега хаттар дан ваьлча: «Вескет ду шен, Тайми Бийболат, тӀехьара лаций сацаве ша, бехк билла дац хьуна. Тхан йоӀ-йиша яра-кх, вежарий ю ша бохуш, кураллаш хилла ю цуьнан. Таханлера доьхначу денахь ша цхьа а йисар тӀедужуш ду цунна. Шарахь еха аьлла, боьза коч чохь йийча тоьар ю хьуна цунна. Баттахь еха аьлла, марзой коч йиъча маре гӀур яра и. Шо шаре далале, хьайн йишей тӀелаций маре ло и, кӀант дика лахе. Ша велла дуьнен чуьра дӀаваьлча, кеста дӀавирзича, астагӀа озий, некъаш хьийзачу каш даккхалахь шайна. Хьалха чу виллалахь ша, шен мара виллалахь йишин жима кӀант. Хан жиманиг букъал тӀехьа а велле, висина ялхе а кӀант цул дехьа а велле, барз цхьаъ белахь тхуна, тӀаьхьара заманна дуьйцуш хир дара-кх. Ца дезна мила вара маьлха хӀара дуьне? Сийна буц йолуш, зезагаш а дуьйлуш, баьццара бос эцна маргӀалш а туьйсуш, сенлучу хотешкахь олхазарш а декаш. Йолчу бӀаьстенца хӀара дуьне хазделча, уьйр безам тобанаш цхьаьнакхеттачохь ша дагаваийталахь, олуш. Алтхой Мохьмин кийрара мерза са дегӀах дӀакъаьстира. Ламанца баьлла кӀур аренга белира, шен бос хийцина стигланаш тӀейилла хӀоьттира. Бертаза дийлара къонахой бӀаьргех хиш. Шена хилла чевнаш доьхкарш сецош, дина хилла чевнаш бухкарш сецош виъна Жуме Ахтулла тӀекхечира царна. Иштта вайн турпал къонахоша шайн маьрса синош а луш, лардеш, сий деш, Ӏалашдеш, вайна тӀе хьакхачийна вайн нохчийн мехкан сий, къоман гӀиллакхаш, ненан мотт, уьш вай талхадахь, вайна тӀекхаьчча уьш галдовлахь, вай карла ца дахахь, вайн мах кӀезиг хир бу. Оцу дӀабахана турпал кӀенташна тӀе юьхьӀаьржа гӀур ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла.